Ministériu Públiku reprezenta arguidu na'in 29 ba tribunál hodi tuir prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu online scam call center Manleuana. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, iha sábadu ne'e, realiza prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu online scam center ne'ebé komete husi arguidu na'in 29 iha Manleuana. Arguidu sira lori ba tribunál bazeia ba númeru 941446-PNSIC. Iha operasaun konjunta entre Komandu PNTL, liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál no Servisu Imigrasaun ne'ebé antes ne'e hala'o iha loron 8 fulan Jullu tinan 2026, dezmantela fatin jogu online scam call center ne'ebé lokaliza iha área Manleuana, no konsege detein sidadaun estranjeiru na'in 29. No iha buska ne'e, DCIC konsege rekolla evidénsia sira hanesan telemóvel unidade 60, tablet Samsung rua, router tolu, laptop 32, enkuantu osan 5.632, inklui pasaporte 29. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.